จุดประสงค์ที่3ในการก่อตั้ง Royal Academy ขึ้นมาคือการจัดนิทรรศการประจำปีเรายังคงจัดกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องในทุกฤดูร้อนและครั้งที่244จะเปิดงานในเดือนพฤษภาคมนี้ Summer Exhibition หรือนิทรรศการฤดูร้อนนั้นมีชื่อเสียงที่ไม่ดีในช่วงศตวรรษที่20นิทรรศการนี้ถูกมองว่าเป็นธรรมเนียมกิจกรรมศิลปะที่โบราณเป็นที่พึ่งสุดท้ายของศิลปินสมัครเล่นและเป็นนิทรรศการที่ให้ความสำคัญกับการเข้าสังคมพอๆกับการสร้างสรรค์เองอย่างไรก็ตามผมเล็งเห็นถึงโอกาสที่ Royal Academy จะกลับมามีบทบาทที่สำคัญได้ใหม่ในยุคศตวรรษที่21ในการนำเสนองานของเหล่าสมาชิกศิลปินที่ไม่ใช่มือสมัครเล่นอย่างแน่นอนผมว่าน่าสนใจมากที่งานในนิทรรศการนี้ไม่ได้ถูกคัดเลือกโดยพันธารักษ์เพื่อนำเสนอหัวข้องานศิลปะประเภทใดประเภทหนึ่งหรือคัดเลือกโดยนักธุรกิจเพื่อการค้าขายงานแต่คัดเลือกโดยคณะกรรมการที่เป็นศิลปินโดยเลือกจากคุณภาพของงานศิลปะจริงๆทุกชิ้นงานที่สมัครเข้าร่วมนิทรรศการจะถูกเสนอให้กับคณะกรรมการเพื่อพิจารณาว่าสมควรแสดงหรือไม่กระบวนการนี้เข้มงวดและรัดกุมผมเชื่อว่าผู้คนนิยมซื้องานศิลปะจาก Summer Exhibition เพราะเชื่อถือคุณภาพของขบวนการคัดเลือกงานของคณะกรรมการของ Royal Academy ของเรา Now you may by now have noticed that I've managed to leave out from my description of the Royal Academy and how it operates the one thing for which it is nowadays best known. That is, it is and has been for most of the 20th century the leading venue for major cultural exhibitions. We currently have a big exhibition devoted to the work of David Hockney, RA, which will attract, during the time that it is on, over 500,000 visitors. Last autumn we did a big exhibition on the work of Degas and the ballet, and next autumn we're going to do a big exhibition on bronze through 4 millennia, including, I hope, work from the Bangkok National Museum. The reason I left big exhibitions out of my description of the Royal Academy is that they arose to an extent, accidentally, as ancillary to the fact that in 1868 the Royal Academy opened the most wonderful exhibition galleries for its annual summer exhibition and realized that these exhibition galleries lent themselves very well to being used during the winter for cultural exhibitions. So, from 1870 onwards, began our tradition of doing major loan exhibitions, beginning in 1870 with an exhibition on the work of C.R. Leslie, now best known as the biographer of Constable, and the landscape painter Clarkson Stanfield, including in 1874 an exhibition of the work of Edwin Landseer, and going on during the 1920s with major exhibitions devoted to Spanish art in 1920, Flemish art in 1927, Dutch art in 1929, Italian art in 1930. คุณอาจจะสังเกตได้ว่าผมได้ละไว้ซึ่งหนึ่งบทบาทของ Royal Academy ซึ่งเป็นที่รู้จักมากที่สุดในช่วงศตวรรษที่20นั่นคือการเป็นสถานที่ชั้นนำในการแสดงนิทรรศการศิลปะวัฒนธรรมที่มีความสำคัญอย่างมากขณะนี้เรากำลังแสดงงานนิทรรศการใหญ่รวบรวมผลงานของศิลปินสมาชิกเดวิดฮอกนีย์ซึ่งนำคนมาเข้าชมงานกว่า 500,000 คนแล้วเราจัดนิทรรศการใหญ่แสดงงานของเดกาไปเมื่อฤดูใบไม้ร่วงที่แล้วปีหน้าเราจะเสนอนิทรรศการหลักรวมเครื่องบรอนซ์ระหว่าง4ศตวรรษหรือว่า 4,000 ปีเหตุผลที่ผมละที่จะนำนิทรรศการใหญ่ๆเหล่านี้มาแนะนำตัวสถาบัน Royal Academy เป็นเพราะว่าเหล่านิทรรศการนี้อาจเป็นกิจกรรมเสริมของแก่นสถาบันก็ได้ในปี 1868 Royal Academy ได้เปิดห้องนิทรรศการที่ดีเยี่ยมเพื่อจัด Summer Exhibition ประจำปีและตระหนักว่าควรใช้พื้นที่แกลเลอรี่เหล่านี้ในการจัดนิทรรศการในช่วงฤดูหนาวด้วยธรรมเนียมวัฒนธรรมการแสดงงานยืมชั่วคราวจึงเริ่มขึ้นในปี 1870 จากการแสดงงานของ C.R. Leslie ผู้เขียนชีวประวัติของ Constable Clarkson Stanfield ศิลปินจิตรกรรมทิวทัศน์งานของ Edwin Landseer ในปี 1874 ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปี 1920 ที่จัดนิทรรศการงานสำคัญงานศิลปะสเปนศิลปะเฟลมิชและศิลปะอิตาเลียนOne of the reasons I left out big loan exhibitions from my description of the core functions of the Royal Academy is that in the past they have been inclined to dominate any account of the Royal Academy and its functions, as if it is not much more than a grand Kunsthalle.
But historically, I think it is a more interesting and more complex institution with a set of interlocking functions which work together to promote the practice of contemporary art more than the art of the past. In this way, it's important to differentiate it from a museum. It does not have a collection at its heart. Its core function is to promote the contemporary practice of art. Living artists leading art is the statement of its core purpose and one which differentiates it from more conventional museums. ผมตั้งใจที่จะไม่อธิบายในรายละเอียดเกี่ยวกับนิทรรศการยืมชั่วคราวที่สำคัญเพราะว่านิทรรศการเหล่านี้ได้ครอบงำเรื่องราวและการทำงานของ Royal Academy ไปจนเกือบจะกลายเป็นเพียงหอศิลปะแสดงงานแต่ในความเป็นจริงตามประวัติศาสตร์แล้ว Royal Academy มีความน่าสนใจและซับซ้อนอยู่มากในบทบาทหน้าที่ของสถาบันที่มุ่งที่จะนำเสนองานศิลปะร่วมยุคสมัยมากกว่างานศิลปะในอดีตจึงสำคัญอย่างยิ่งที่จะแยกแยะที่นี่ออกจากความเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ได้ใจความหลักของที่นี่คือการสนับสนุนการสร้างงานศิลปะร่วมสมัยโดยมีคำพูดว่าศิลปินปัจจุบันมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนวงการศิลปะซึ่งคำพูดนี้นั้นแตกต่างจากพิพิธภัณฑ์ตามแบบดั้งเดิมอยู่มาก So what about the future of the Royal Academy? I think we're at an interesting moment in its history. The academicians have just elected as their president Christopher Lebrun, the first president since Lord Leighton to be elected under the age of 60. Lebrun is a painter, and as an academician since 1996, he believes passionately in the Academy as the representative institution for artists, with the opportunity to have a more public voice for art practice. In other words, it shouldn't just be a private club, but a public institution with corresponding duties and responsibilities. อนาคตของ Royal Academy จะเป็นอย่างไรผมคิดว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเราเพิ่งมีการเลือกตั้งใหม่ประธานคนใหม่คือคริสโตเฟอร์ เลบรุนเป็นครั้งแรกที่เรามีประธานอายุน้อยกว่า60ปีตั้งแต่ลอร์ดเลตันเลบรุนเป็นจิตรกรและเป็นสมาชิก Royal Academy ตั้งแต่ปี1996เขาเชื่อว่าสถาบันนี้เป็นตัวแทนและให้โอกาสศิลปินเผยแพร่งานสู่สาธารณะอย่างแท้จริงที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงสมาคมปิดแต่เป็นองค์กรสาธารณะที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบชัดเจน I will run through some of the things that we are currently doing. This time next year we will open a part of the building as enlarged space for our friends and patrons and to provide better social facilities for the RAs themselves. This is because we have not forgotten the origins of the Royal Academy as somewhere for Royal Academicians to meet, discuss, and sometimes dispute. I think it needs to have and will benefit from better social space for the Royal Academicians themselves. Once we've done this, we're going to move on to renovate our front entrance hall in order to provide better facilities for our visitors. It's not a benefit that Burlington House, where the Royal Academy is located, was first built as a private house in the second half of the 17th century. It currently lacks any proper facilities for receiving and looking after nearly 1 million visitors a year. ผมจะพูดถึงกิจกรรมต่างๆที่เรากำลังดำเนินการอยู่ขอโทษค่ะใน1ปีข้างหน้าเราจะเปิดพื้นที่ส่วนหนึ่งของอาคารให้กับ Friends และ Patrons หรือผู้สนับสนุนและผู้อุปถัมภ์และพัฒนาการอำนวยความสะดวกทางด้านสังคมให้กับสมาชิกของ Royal Academy เองเหตุผลคือเราไม่สามารถลืมจุดกำเนิดของเราซึ่งคือสถานที่สำหรับกลุ่มสมาชิกมาพบปะพูดคุยและบางครั้งก็ถกเถียงกันได้ผมว่าเราต้องการที่จะมีพื้นที่สำหรับการสร้างสรรค์เข้าสังคมที่ดีขึ้นสำหรับเหล่าสมาชิกของเราหลังจากสำเร็จภารกิจนี้เราก็จะปรับปรุงบริเวณโถงทางเข้าของอาคารเพื่อเพิ่มความสะดวกในการให้บริการผู้มาเข้าชมงานโดยอาคาร Burlington House ที่ Royal Academy อยู่นั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นบ้านพักอาศัยในช่วงหลังของศตวรรษที่17จึงไม่มีการจัดระบบพื้นที่ที่เหมาะสมในการต้อนรับและดูแลแขกผู้มาเยือนนับล้านในแต่ละปี Once we've renovated Burlington House, we're going to move on to renovate 6 Burlington Gardens, the big historic building which we own immediately to the north of Burlington House.
From 1970 to 2001, this building was occupied by the British Museum's Department of Ethnography as the Museum of Mankind. We took it over in 2001, originally in order to provide better space for architectural exhibitions. It's not easy, since we don't have any government funding, to make such a big building pay for itself. So we're going to begin by letting out some of the building to appropriate art-related tenants to provide a proper income stream, in the same way as the Bangkok Centre is doing. Then we will install a major 300-seat lecture theatre to make it possible for us to do more public events, lectures, films, debates, conferences, some organised by us and some in partnership with other organisations, a space for live events right in the heart of London. The architectural plans have been drawn up by Sir David Chipperfield, one of the leading RAs, following the model of the work he did at the Neues Museum in Berlin, trying to retain as much of the integrity of the original building while adapting it to new purposes. I hope that, before long, it may be possible to construct a link between the two buildings, a bridge of size connecting the 17th century Burlington House to the 19th century Burlington Gardens, creating a cultural campus in Mayfair which will be as large in its overall ground plan as the British Museum. The idea is that this cultural campus should be dedicated not to the art of the past, but to contemporary culture. As Francis Hayman described it in 1759, a great museum all our own. หลังจากการปรับปรุง Burlington House เสร็จสิ้นเราจะซ่อมแซมอาคารที่ Burlington Gardens ซึ่งเป็นอาคารเก่าแก่ของเราตั้งอยู่ทางด้านเหนือของ Burlington House อาคารนี้ถูกใช้ระหว่างปี 1970 ถึง 2001 โดย British Museum แผนกมนุษยวิทยาในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งมนุษยชาติเรารับการครอบครองอาคารมาในปี 2001 เพื่อที่จะรองรับการจัดแสดงนิทรรศการงานสถาปัตยกรรมแต่มันไม่ง่ายเลยเพราะเราไม่มีทุนสนับสนุนจากรัฐบาลที่จะดูแลอาคารที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้ได้เราเลยกำลังจะเริ่มเปิดบางพื้นที่ของอาคารให้เช่าสำหรับกิจการที่เกี่ยวกับศิลปะเพื่อที่จะสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอให้กับตัวอาคารเช่นเดียวกับ BACC หรือหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพนี้จากนั้นเราจะติดตั้งห้องโถงเลคเชอร์300ที่นั่งเพื่อจัดกิจกรรมสาธารณะมากขึ้นเช่นการจัดบรรยายการฉายภาพยนตร์การจัดประชุมกิจกรรมที่จัดโดย Royal Academy เองและที่จัดร่วมกับองค์กรอื่นๆเปิดเป็นพื้นที่สำหรับการจัดอีเวนต์ในใจกลางกรุงลอนดอนSir David Chipperfield เป็นผู้ออกแบบโครงสร้างสถาปัตยกรรมเขาเป็นสมาชิกชั้นแนวหน้าของเราโดยแบบโครงสร้างนี้เป็นโมเดลที่ทำต่อจาก Neues Museum ในเบอร์ลินปรับตัวอาคารที่มีความเป็นประวัติศาสตร์เพื่อเอื้อกิจกรรมใหม่ๆและผมหวังว่าในเร็ววันนี้เราจะได้สร้างสะพานข้าม Bridge of Sighs ระหว่างตึก Burlington House ในยุคศตวรรษที่ 17 และ Burlington Garden จากยุคที่ 19 เข้าหากันจะได้กลายเป็นวิทยาเขตในย่านเมแฟร์ที่จะมีพื้นที่กว้างเท่ากับ British Museum เราจะอุทิศตัวเองเพื่อวัฒนธรรมร่วมสมัยควบคู่ไปกับดูแลงานศิลปะประวัติศาสตร์ดังเช่นที่ Francis Hayman กล่าวไว้ในปี 1759 ถึงพิพิธภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบของพวกเราทุกคน So it will be obvious in looking at the history of the Royal Academy over the last nearly 2.5 centuries that it has had its ups and downs, constantly renewing and reinventing itself, sometimes a place of vigorous public debate about the nature of art, sometimes more torpid, sometimes at the heart of artistic activity, sometimes reverting to its origins as a semi-private club. I hope that as we approach our 250th anniversary in 2018, we can demonstrate the resilience and effectiveness of this particular type of public institution in promoting the interests of artists and of art in the public realm. Thank you. ท
หากเราศึกษาประวัติศาสตร์ของ Royal Academy ในช่วงราว2 ศตวรรษครึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า Royal Academy นั้นมีสถานะที่มีทั้งขึ้นและลงคอยปรับปรุงและนำเสนอตัวเองในรูปแบบใหม่ๆบางครั้งก็เป็นสถานที่ที่มีการถกกันเกี่ยวกับศิลปะอย่างคึกคักบางครั้งก็สงบนิ่งบางครั้งก็จัดกิจกรรมศิลปะที่เข้าได้ถึงสังคมในขณะที่บางคราวกับถอยกลับไปเป็นสมาคมที่ค่อนข้างปิดแยกออกจากสาธารณะผมหวังว่าเมื่อเราย่างเข้าครบรอบ250 ปีในปี 2018 เราก็จะได้แสดงถึงคุณสมบัติของสถาบันสาธารณะในความยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมความต้องการของศิลปินและตัวศิลปะเองในขบวนการภาครัฐขอบคุณค่ะNow, I'm very happy to answer any questions if people have any questions. หากท่านใดมีคำถามที่จะถามคุณชาร์ลส์ก็เชิญได้เลยนะคะ Any questions? Apnan, I know, has a question. Could you tell us a bit about one of the most controversial shows in the 1990s at the RA, Sensation exhibition? I'm happy to. Dr. Apnan said I must include a slide of it. So I didn't because it's before my time, but I was very aware of it. In 1997, there was a gap in the program, and the previous exhibition secretary, Sir Norman Rosenthal, approached Charles Saumarez, a collector, to show his collection of young British artists. At that time, they were much, much less well known than they've since become. In fact, it was that exhibition, Sensation, in 1997, which I think in many ways put that generation of artists onto the map. It was, if one looks back at the exhibitions held by the Royal Academy over the last 30 years, definitely one of the most important exhibitions. Very, very controversial. I remember it because I was then the director of the National Portrait Gallery, and I was asked by the president to come and see the day before it opened a work which showed the handprints of Mara Hindley, who was imprisoned for life as a mass murderess. And they knew then that this was going to be a tremendously controversial work. It was, but it was not the only very controversial work. The entire exhibition was extremely controversial. Some of the academicians themselves resigned. Oddly enough, some of the greatest opposition we have to exhibitions at the Royal Academy come not from the public, but from the Royal Academicians themselves. So that it was certainly, indisputably, and Dr. Apnan is right to raise it, a landmark exhibition. It shows, I think, that you can do big, major exhibitions at relatively short notice in an opportunist way. It was only put in because some exhibition fell out of the program. And so they had to put together an exhibition quickly, and Norman Rosenthal was a friend of Charles Saumarez. I think it was all put together in the space of about 6 months. But certainly, if you look back at the history of the Academy over the last 100 years, there are few exhibitions which have been so important, not just in terms of the way the public relates to an exhibition, but in terms of the public recognition for a particular generation of artists. Yes? I'd like to ask a broad question. Yeah. You talked about how in the 1960s drawing was abandoned as one of the fundamentals of art education. How do you feel that has changed art education and the artists it produces, and how do you feel about those changes? You may have detected, I mean, I have some sympathy for the traditional system. I think it's one of these things, when you look back at it, you can see that it was devised for extremely good reasons by artists who were following a long tradition, so that it suited artists perfectly well for 200 years.
But it's inescapable that it's fallen out of both art teaching and contemporary art practice as being central in the way that it was in the 18th century. And I don't think there's any way that anything I could say or do would make any difference to that. In fact, I personally think the Royal Academy schools kept the tradition of compulsory drawing right up until about 2000. But by then, the people who came from art schools did not want to spend the first 3 months of their training sitting drawing from the life model. And in 2000, there was a new keeper, Brendan Neelan, and he abolished any compulsory element of drawing. And I personally think that the art school is much more lively and taken much more seriously within the art world because it no longer adheres simply to traditional practice. So that my view is that it may change back again, but at the moment I don't see any substantial signs of it, except that I myself am on the board of a small school, not at the Royal Academy, which was set up by the Prince of Wales about 10 years ago in order to teach and encourage drawing in a way very similar to the way the Royal Academy was set up in the 18th century. And I have a vested interest in thinking it's successful, but it does seem to be successful because it attracts quite a lot of students who go to art school for 3 years in the current system, and then some of them, by no means all of them, but some of them get frustrated that they haven't developed the skills of drawing. I myself think the skills of drawing are extremely important and remain legitimate, so that I do think that there's a possibility that there will be a further change in fashion. But because the entire generation of artists who are teaching in art schools haven't been trained in drawing, I know that there are no signs of it really in the heart of the system at the moment. พูดถึงคำถามเมื่อกี้นะคะว่าได้มีการว่าคุณชาลส์รู้สึกยังไงต่อการหยุดการเรียนการสอนหรือว่าการลดบทบาทการสอนการวาดภาพหรือ drawing นะคะตั้งแต่สมัยปี 1960 ในสถาบันการศึกษาในประเทศอังกฤษคุณชาลส์ก็ตอบว่าเขาเข้าใจแล้วก็สนับสนุนระบบการศึกษาศิลปะในสมัยก่อนนั้นเพราะว่ามันก็มีความสำคัญในการผลิตงานศิลปะที่มีความสำคัญของสังคมในช่วงนั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นระบบการสอนหรือระบบของการศึกษาเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรมของยุคสมัยแล้วก็เปลี่ยนไปตามบทบาทของศิลปะในสังคมเมื่อปี 2000 เนี่ย Royal Academy ยังมีการสอนวาดภาพตามแบบฉบับตามธรรมเนียมดั้งเดิมเนี่ยนะคะแต่ว่าก็ได้เปลี่ยนไปในปี 2007 เมื่อมีการเปลี่ยนผู้ดูแลสถาบันการศึกษาเข้ามาใหม่แล้วคุณชาลส์ก็ยังเห็นว่าในศิลปินรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาในสังคมเนี่ยเห็นถึงข้อด้อยตรงนี้ที่ว่าศิลปินบางกลุ่มเนี่ยไม่สามารถวาดภาพได้อย่างถูกต้องแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของเนื้อหาระบบแล้วก็ทักษะที่ยังควรที่จะต้องมีการสอนกันอยู่ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะดร.พินันท์ได้พูดถึงนิทรรศการของ Royal Academy ในช่วง1990เฉพาะเจาะจงว่า1997เนี่ยนะคะว่ามีงานนิทรรศการที่มีการพูดถึงอย่างมากในหลายๆด้านคุณชาลส์ก็เล่าว่าในช่วงนั้นคุณชาลส์ไม่ได้ร่วมอยู่ในคณะกรรมการหรือว่าทำงานอยู่ที่ Royal Academy ก็เล่าเรื่องมาว่าในปี 1997 เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่มันมีแกปอยู่ในโปรแกรมการจัดนิทรรศการซึ่งดีเรคเตอร์ตอนนั้นคือคุณโรเซนตัลคุณโรเซนตัลเนี่ยรู้จักกับคุณชาลส์ซาชิซึ่งเป็นผู้สะสมงานแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้านการสร้างสรรค์ที่โด่งดังมากคุณโรเซนตัลก็เข้าหาคุณชาลส์ซาชิแล้วก็ได้ร่วมกันในการจัดงานนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยซึ่งทำให้ศิลปินเหล่านี้
ที่มีความสัมพันธ์ความผูกพันอยู่กับคุณชาวซาชิเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาในเกือบจะทันทีและนิทรรศการนี้ก็ถือว่าเป็นนิทรรศการที่มีการพูดถึงเกือบจะมากที่สุดในช่วง30ปีในการแสดงงานของ Royal Academy ซึ่งคุณชาร์ลส์ก็ได้ไปเห็นตัวนิทรรศการเองคืนเดียวก่อนที่จะเปิดนิทรรศการเองโดยยกตัวอย่างงานที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากซึ่งคือรอยพิมพ์นิ้วมือของมหาราชฮินสลีย์ซึ่งคือนักโทษที่ติดที่จำคุกตลอดชีวิตเนี่ยนะคะแล้วคุณโจจ็อบลินเจ้าของแกลเลอรี่ก็บอกว่าเป็นโชว์ที่เป็นแลนด์มาร์คของประวัติศาสตร์ศิลปะเลยก็ว่าได้ please in the back Is that dangerous? It's a good question. So what would be my attitudes to another millionaire collector wanting his collection to be shown? Well, as I've said, it was not without controversy at the time, and Charles Saumarez, as an operator in the art world, remains controversial to an extent. And I found it interesting, he now has his own museum and gallery in Sloane Square, and he has several times tried to repeat the success of Sensation by introducing the next generation of artists. But no subsequent exhibition, in my view, has been anything like as successful as Sensation. Sensation caught the mood of the moment in 1997 in a way that none of the other exhibitions. I personally, because we're a private institution, we're probably a bit more sympathetic to private collectors than a state institution. I don't think the Tate Gallery would ever show a collection of a single individual, but we have certainly talked to individuals who are collectors. I think Charles Saumarez is very unusual in being a collector who collected very purposefully one generation rather exclusively in such a way that he bought their work in depth so that the only way to show that generation was through his collection. If there was a comparable collector, I would certainly consider showing it. I don't myself feel that it's incompatible to have a public institution showing work from one or a single private collection, even acknowledging the fact that one is indisputably changing the commercial value of it. พูดถึงความรู้สึกของคุณชาร์ลส์ สมิธต่อนักสะสมงานที่เป็นเศรษฐีมาสะสมงานศิลปะเนี่ยนะคะคุณชาร์ลส์ก็พูดถึงยกตัวอย่างถึงคุณชาร์ลส์ ซาชิที่มีแกลเลอรี่ซาชิที่เป็นหอแสดงงานแล้วก็เป็นมิวเซียมของตัวเองและพยายามที่จะสร้างเทรนด์งานศิลปะใหม่ๆเข้ามาให้เป็นที่รู้จักในสังคมอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งคุณชาร์ลส์ สมิธเนี่ยนะคะก็ได้กล่าวว่าคุณชาร์ลส์ ซาชิของคุณซาชิเนี่ยสะสมงานจากศิลปินที่อยู่ในแค่ยุคสมัยหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะสามารถแสดงงานได้แต่เป็นประเภทของประเทศหรือว่าตามสไตล์ไปแต่ว่าไม่ลึกซึ้งเข้าไปในประวัติศาสตร์ของศิลปะเองแล้วคุณชาร์ลส์ สมิธก็พูดไปถึงเทดแกลเลอรี่เนี่ยที่จะไม่นำงานสะสมของคอลเลกเตอร์คนใดมาแสดงถึงแม้จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ตาม This is a question many people in Britain assume that we get government funding. We never have. When we were established, the King, George III, paid our debts for the first 20 years. So we had the support of the King in the 18th century. In the 19th century,
in 1836, when there was a select committee of manufacturers, art and manufacturers, the government wanted to absorb the Royal Academy as, so to speak, the Ministry of Culture. And the academicians said, no, we don't want to have anything to do with government. We want to be independent. In the 1860s, when the Royal Academy created its big exhibition galleries, the government said, we will pay for the exhibition galleries. But the artists, who in those days were very rich, said, we don't want you to pay for the exhibition galleries because we don't want to be under the government. Because I've worked in government-funded institutions, can see the benefits in government funding. It's quite tough being dependent on private funding only. But the advantage is that you do have a form of artistic freedom. And the artists absolutely defend the idea that the Academy is run by artists and not by the government. เมื่อกี้มีคำถามถึงตัว Royal Academy เองเนี่ยนะคะว่าได้รับการสนับสนุนหรือทุนสนับสนุนจากรัฐบาลหรือเปล่าหรือว่าเป็นสถาบันสาธารณะอย่างไรคุณชาร์ลส์ก็อธิบายว่าตั้งแต่ก่อตั้งมาเนี่ยไม่เคยได้รับกองทุนหรือว่าทุนสนับสนุนจากรัฐบาลเลยมีก็เพียงแต่ว่าตอนที่ก่อตั้งขึ้นโดยกษัตริย์จอร์จที่3ในศตวรรษที่18นั้นพระองค์ได้ช่วยจ่ายหนี้ของสถาบันให้Royal Academy เลือกที่จะเป็นอิสระจากรัฐเพื่อเหตุผลต่างๆแล้วก็ยกตัวอย่างว่าในปี60ตอนที่ Royal Academy ได้เปิดพื้นที่ห้องแสดงงานนิทรรศการเนี่ยทางรัฐบาลก็เข้ามาเสนอที่จะสนับสนุนกองทุนให้แต่ศิลปินในช่วงนั้นก็มีฐานะที่ดีเหลือเกินและปฏิเสธที่จะรับทุนจากรัฐบาลแล้วก็เลือกที่จะดูแลและบริหารจัดการ Royal Academy ภายในกลุ่มกันเอง I was expecting that question. That we are very, very, very dependent on our friends. The friends, in a way, are the equivalent of the government funding. About a third of our income comes from the friends. We have, depending on what exhibitions, between 85,000 and 95,000 friends. We have an income of about between 7 and 8 million from the friends, and that's about a third of our annual operating budget. So that the friends are the kind of bulwark of funding, and then we have other private funding from exhibition sponsorship and patrons, and then gate money from exhibitions. We have to be more commercial than the state-funded institution. คุณผู้หญิงได้พูดถึงสถานะของตัวเองว่าเป็น friends หรือผู้สนับสนุนของ Royal Academy นะคะเราก็เลยสงสัยว่าการสนับสนุนที่ Royal Academy ได้รับจากผู้อุปถัมภ์เนี่ยมันมีเท่าไหร่หรือมันเยอะเท่าไหร่กันแน่ซึ่งคุณชาร์ลส์ก็อธิบายว่า Royal Academy เนี่ยพึ่งพาผู้อุปถัมภ์ผู้สนับสนุนของสถาบันพอๆกับถ้าหากว่าเขาจะต้องพึ่งกับรัฐบาล1 ใน 3ของจำนวนเงินที่มาใช้ในการดำเนินการกิจกรรมของ Royal Academy เนี่ยมาจากผู้สนับสนุนทั้งสิ้นซึ่งมีอยู่ประมาณ 85,000 คนแล้วก็สามารถรวมเป็นเงินได้ประมาณ7 ถึง 8 ล้านปอนด์เนี่ยนะคะแล้วก็อีก1 ในทุนที่มาใช้จัดการดำเนินการนี่ก็มาจาก private funding ซึ่งก็จะมาจากบริษัทหรือว่าการสปอนเซอร์นิทรรศการต่างๆ Thank you very much. That even if I hadn't been asked that question, I would have ended by saying one of the reasons I'm here is that when I met Dr. Abanan, he asked me if we were doing anything in Asia. We are, in fact, and in the second row, I have
two people who we're working with to open an exhibition first in Singapore in September this year, which is an exhibition which will consist of the work of 20 Royal Academicians shown alongside the work of a selection of 20 Asian artists. And just before the lecture, I was talking to Dr. Abanan, who's on the board of the Bangkok Art and Cultural Centre and the director, about the possibility that that exhibition would travel here at the Bangkok Art and Cultural Centre. It would have a slightly different formation. It would have the same 20 academicians, but alongside the work of 20 Thai artists. It's a relatively straightforward concept of contemporary artists from London alongside the art of contemporary Asian artists. It feels like a way for us to develop contact in a way which is not just institution to institution, but artist to artist. I'm very keen on the idea that the Royal Academy, as you will have gathered, is not just a museum showing works from its collection. It's an idea of the Royal Academy representing living contemporary artists. So it would be their current work alongside current work from Asian artists. On which note, we should conclude. Thank you all for coming. ขอสรุปคำถามเมื่อสักครู่นี้สักนิดนึงนะคะมีคนถามถึงแผนการในอนาคตในเขตทวีปเอเชียของ Royal Academy แล้วก็เทรนด์ศิลปะในเอเชียที่คุณชาร์ลส์ได้เข้ามาดูคุณชาร์ลส์ก็พูดถึงเหตุผลหรือจุดประสงค์ในการมาประเทศไทยครั้งนี้หรือมาเอเชียครั้งนี้เพื่อที่จะจัดกิจกรรมร่วมกันกับทวีปเอเชียเองเนี่ยนะคะว่าจะมีนิทรรศการเกิดขึ้นในปลายปีที่ประเทศสิงคโปร์แสดงงานศิลปะของศิลปินที่เป็นสมาชิกของ Royal Academy 40 คนเข้ากับศิลปินเอเชีย20 คนซึ่งก็กำลังดำเนินการที่จะให้นิทรรศการนี้เดินทางมาที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครด้วยโดยอาจจะปรับเปลี่ยนฟอร์มรูปแบบในการนำเสนอบ้างแต่ก็จะยังเป็นการเสนองานนิทรรศการของศิลปิน20 คนจาก Royal Academy แต่อีก20 คนที่จะแสดงด้วยนั้นจะเป็นศิลปินไทยค่ะ Thank you ขอบคุณทุกท่านค่ะ